Uus Volvo S60 saab ütelda, et tema vanemad olid rootslased, tema vanavanemad on hiinlased ja tema vanemad on hoopiski ameeriklased, sellepärast et Volvo oli kunagi Rootsi automark, kuid nüüd enamus temast kuulub Hiinale ja uut Volvo S60 toodetakse hoopiski Ameerikas. Ta on esimene Volvo, keda seal toodetakse. Tal on aktiivsed veermiku ja sõidurežiimid, City7 tehnoloogia koos automaatpidurdussüsteemiga ja see suudab tuvastada jalakäijaid, jalgrattureid ja ka suuremaid loomi, nii et nendele ta otsa ei sõida. Selline süsteem on esmakordselt siis maailmas keskklassi Taani segmendis ja Pilot Assist süsteem aitab juhti roolimisel, kiirendamisel ja pidurdamisel ja hea teekatte märgistustega toimib see süsteem siis kuni kiiruseni 130 km/h, nii et Eestis ta peaks hästi toimuma, kui ta just kiirust ületa. Varustatud on ta väga uhket juhiabisüsteemidega, mis hoiavad teda ilusti õigel raja peal ja ristuva liiklushoiatussüsteem on tal olemas väga kenasti. Interiöör näeb tal väga ilus välja, seal on olemas Volvo Sensor Connect meelelahutussüsteem, mis on võimalik ühendada Apple CarPlay'ga, Android autoga ja 4G võrguga. Ja muidugi näeb kõik sees väga kvaliteetne välja ja hoopis midagi teist kui eelmisel Volvo S60. Tõeline luksusauto. Ameerikas tuleb ta ainult bensiinimootoritega ja diisleid tal ei pakuta, küll aga pakutakse diisleid tema universaalkirega variandile ehk V60-le. Tal on D4 bensiinimootor, meil on 140 kW ehk 190 hobujõudu ja see jõuab 7,1 sekundiga 0-100-ni ja kütusekulu keskmine on sellel lausa 8 liitrit 100 km-le, võiks väiksem olla. Siis on D5 esivioline või nelikvioline bensiinimootor, 184 kW ehk 250 hobujõudu, 0-100-ni 6,5 sekundit ja keskmine kütusekulu on 6,6 liitrit 100 km kohta, mis on üpriski hea. Ja siis on D8 pistikhübriid, 288 kW ehk 390 hobujõudu ja tema jõuab 0-100-ni 4,6 sekundiga ja keskmine kütusekulu numbrid algavad tal isegi numbriga 3 lausa ja ma ei mõtle siin 30 liitrit 100, vaid 3 liitrit 100 ja see on täitsa võimalik ja kõik tema mootorid varustatakse 8-käigulise automaatkäigukastiga. Ja seal oleks eriti mugav sõita. Hinna osas on selline asi, et ma oleks peaaegu südamerabanduse saanud, sellepärast et eelmine Volvo S60 maksis alles 26 000 eurot, mis oli väga mõistlik hind ja mis hakkas tulema juba tavaliste autode segmenti. Kuid uue selle Volvo S60 eest nad tahavad saada 43 000 eurot, mis on natuke täiesti üle mõistuse. Näha on, et Volvo pageb kaduhirmus ära siis siit keskklassi autode siis territooriumilt ja tahab olla ikkagi luksusautode moodi ja mängida paksude sakslaste või siis paksude ameeriklastega. Kuid igatahes mitte jaapanlastega. Selline on uus Volvo S60. Hinnaga pingutati üle ja diiselmootori võiks olla vähemalt üks tal, aga muus osas väga hea auto ja muud osa on tal väga palju. Meie kohtume teiega juba järgmisel nädalal.